Ē, ʻOua tau lave ai. lōloa, vaea mai, ko e mita lōloa. Ke ʻalu Laumālie Laʻane Hopohopo, fai hoʻo ngāue ʻia ʻAtope. Ko e paea mālie ʻo e mita lōloa, hiva lotu ko e tautua. Ke ʻalu Laumālie Laʻane Hopohopo, fai hoʻo ngāue ʻia ʻAtope. Naʻa ne ngaohi homau faʻahinga mei he toto ʻo e tangata pē taha ʻi he ua ʻo fai fakatupu. Pea mau vakai ki he fakaofo ʻo e tau mamaʻo ʻo e ngū ʻo e ʻAfiona. Mālō ʻaupito ʻi hoʻo toetupu ki homau laumālie, pea ʻi homau loto, ʻatamai mo ia kotoa pē pea te kimautolu. Ke ʻilo ʻi he ʻAfiona ʻoku taha tuha, māʻoniʻoni, mo e taumaiā taʻengata. ʻOku ke tā silisili ʻi he kuonga kotoa pē ʻaki hoʻo fai meesi mo e kelesi. ʻUhinga ʻi ho ʻAlo tofu pē taha naʻa ke hanga ʻo foaki ka mau moʻui ai. Mālō ʻaupito fakataufonua ʻo e ngāue ʻi he kuata ʻo e ʻuluaki kuata ʻo e 2025. Ko ia. Mālō, mālō Siasi, Laumālie pea Sēpeti. Ko ia. Mālō mo hona fale, mālō pea kātoa, mo e siu mo e fatongia mo e lakanga, mālō pea kātoa, siu mālōlō. Mālō e ʻOtua, ʻa e ʻOtua, ko ʻemau koloa, mālō ʻaupito, mālō pea ʻAkuna Feohianga. Mālō. Mālō, mālō fatongia mo e lakanga, mālō pea Sandra, kae ʻumaʻā siʻi kau mātuʻa kolomuʻa. Mālō mo e kau vāhenga, ko tufatufa nofo vāhenga, ka mau tali ange ʻo mau ʻi kolomuʻa he pongipongi ni, mālō pea Kiami, kae ʻumaʻā Taukolo. Mālō Tokelau, kae ʻumaʻā Tame, kae ʻumaʻā siʻi kau vāhenga. He ʻoku ʻikai ko e meʻa fakafiefia ʻa ʻemau felōngoaki ʻo fevakavakai ʻaki ʻi heʻemau hao ko e fai ʻa e ʻOtua. Ko ia. Fakafetaʻi mo fakamālō atu ki he ʻAfiona, mālō, mālō siʻi kau faifekau. Hoko ʻemau potungāue, mālō, mālō siʻi kau setuata fakakonfelenisi. Ko ia. ʻA e kau faifekau ʻahiʻahi, kau faifekau akoako, ʻa e kau fāmili. ʻEiki ko e koloa, mālō, mālō siʻi kau fineʻeiki ʻo e lotu. Kinautolu kuo nau hoko ki hala ka kuo mole e ngaahi falalaʻanga, kotoa pē kinautolu mo ʻenau fānau. Mālō ʻofa ai ʻEiki, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi hoa ʻa e kau faifekau, ko e taimi mo e kuonga. Mālō ʻofa ai ʻOtua. Mālō ʻaupito ʻoku malu pē fāmili tapu ʻo e siasi, ʻa e fonua, kae ʻumaʻā e ongo mītia, mo e Saione, mo e malanga ʻo e pongipongi ni, mo kinautolu kuo ʻafio ʻi he pō na ʻo ʻaho ia. ʻI hono kava mo fakafelongoaki e talanoa ʻe mahuʻinga ʻe fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Mālō ʻaupito, mālō pē vahefonua, mālō, mālō siʻi vahefonua kaungā ki he Ueligitoni, kae ʻumaʻā Saute, mālō, mālō pē ʻa e tama Palēmia, Houʻeiki Kōvana, kae ʻumaʻā Houʻeiki Minisitā. Mālō he ngaahi tapu fakamonūʻia ʻi heʻemau kiʻi fonua muli, mālō ʻaupito ʻoku ʻi ai ko e fiolelei homau kau he ʻotu Tonga. Kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Pehē ki he Tama Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā ʻenau fale kahaʻu ʻo Tonga. Pehē ki he houʻeiki Fale ʻAlo mo e Fale Tupou. Mau fakafetaʻi, mālō ʻaupito ʻa e ʻafihitaulahi Fale ʻOtua, mālō, mālō pē ʻa e houʻeiki nōpele. Kae ʻumaʻā e Tama Palēmia, houʻeiki Minisitā ʻo e Kalauni, kae ʻumaʻā e Puleʻanga Masiva. Ke tokaʻi melino mo siʻisiʻi. Mālō. ʻOtua mo Tonga ko ia homau tofiʻa. Ia mai siʻi kau taki lotu Kalisitiane kotoa pē. Mālō ʻoku kau mālie ʻa e tangataʻeiki Palesiteni. Mālō. ʻE angi mo e tuʻutuʻuni. Tui homau loto pea ʻi ai e tafa ʻoku tō he loto fale. Pea mo ha fakafehoʻekina ki ai he ʻaho ko eni, foaki ia ʻe ʻOtua. Ko ia ai pē ʻemau fononga, kuo pau pē ke nofo vaheʻa ʻemau kiʻi nofo ʻi taimi. ʻA e taimi ko e kiʻi fāmili mamahi. Mālō ʻoku malu e Talēkita Pule, Sekelitali Lahi, Pule ʻo Tonga ʻEiki mo siʻi kau mātuʻa. Mālō pē kau pule ki he fakatongana, ʻa e Haʻapai Hahake, Haʻapai ʻUlunga. Pea pehē ki he ʻOtu Motu Vavaʻu, ʻOngo Niua, kae ʻumaʻā Fonua. Mālō pē toka melino mo siʻisiʻi. Mālō ʻoku malu siʻi kau ngāue ki he fakahulinga. Siʻi kau mātuʻa pule ki ʻAositelēlia, Paʻanga, Hawaiʻi mo ʻAmelika. Mālō. Mālō, fakafetaʻi mo fakamālō. Tuku ke mau hoko ʻo hangē ko e kaveinga kuo ke tuku ai kimautolu ʻi he siasi, ko ho siasi. ʻI he kuo ke hanga ʻo fakatupu ʻaki ia ʻi hoʻo pekia mo e toetuʻu ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua Māfimafi, pea tuku mai homau ngaahi ngafa ngāue. Pea tokanga maʻu pē ki homau loto, koeʻuhi ke mau tulituli ki he fatongia pea mo e lakanga ko e fakataha fakafaifekau. Kuo ikuna, mālō ʻofa ʻa e ʻOtua, ko e ngāue ʻo e pongipongi ni, ko e fatongia fakafutulaki fai. Ka tō ka te tuʻutuʻuni mo e tānaki. Mālō. ʻE tali siʻemau lotu ʻi Kalaisi Sīsū, ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki pē vahe. ʻIa, te u lau pē ʻa lau pē mei he ʻuluaki ʻo e veesi ki he 15. ʻUluaki Tīmote. Kamata mei hono ʻuluaki e veesi ki hono 5. ʻA ia ko e Ko au Paula, ko e ʻaposetolo ʻa Sīsū Kalaisi, ʻi he fekau ʻa e ʻOtua ko hotau Fakamoʻui, mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ko hotau ʻamanaki lelei ʻanga. Ko e ʻaloʻofa mo e ʻofa maʻataʻatā pē, melino mei he ʻOtua ko ʻetau Tamai, mo Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki, kia Tīmote, ko hoku foha moʻoni ʻi he tui. Hangē ko ʻeku kole kiate koe ke ke nofo ʻi ʻEfesō, ʻi heʻeku ʻalu ki Masitōnia, koeʻuhi ke ke fekauʻi ʻa e niʻihi ke ʻoua te nau akoʻaki ha akonaki kehe. ʻE ʻoua foki ke taʻetokanga ki he ngaahi talatupuʻa. ʻOua ʻe tokanga ki he ngaahi talatupuʻa mo e hohoko taʻetuku, ʻa ia ʻoku langa ai ʻa e fakakikihi, kae ʻikai ko e langa ʻaki hake fakaʻotua ʻa ia ʻoku ʻi he tui. ʻIo ko eni, ko hono ʻuhinga ʻo e fekau ko e ʻofa mei he loto maʻa, mo e ʻamanaki lelei, mo e tui, kae mālualoi. Ko e tangata lēsoni. Ko e meʻa mahino. 305, mita lōloa. ʻEiki ē, tokoni mai ki hoʻo tamaioʻeiki, ʻaloʻofa kātoa ki hoʻo ngaahi tāpuaki. Ko e meʻa mahino, mita lōloa. ʻEiki ē, tokoni mai ki hoʻo tamaioʻeiki, ʻaloʻofa kātoa ki hoʻo ngaahi tāpuaki. Ke mau fakamālō fai ki he ʻAfio. Ke mau fakamalanga mo fakapapauʻi. Kātaki mau fanafai ki he ʻOtua. ʻE hā ia ʻia Tīmote, 2 Tīmote vahe 1. Ko e veesi 9. ʻUluaki, 2 Tīmote, ʻuluaki vahe, ko e 9 ʻo e veesi ʻa ia ʻoku pehē: ʻA ia ko e Fakamoʻui ʻo ne ui ʻa kitautolu ʻi he uiuiʻi māʻoniʻoni taimi fakatatau mo ʻetau ngaahi ngāue, ka ʻoku fakatatau mo ʻene tuʻutuʻuni mo e ʻaloʻofa, ʻa ia naʻe foaki kiate kitautolu ʻia Kalaisi Sīsū, ʻi he teʻeki ai tuʻu ʻa māmani. ʻOku ou tui mahino pē fakakaukau. ʻA ia kuo ne fakamoʻui, uiuiʻi kitautolu ki he ui māʻoniʻoni, ʻo ʻikai fakatatau ki heʻetau ngāue, kae fakatatau ki heʻene ʻaloʻofa pea mo ʻene foaki kiate kitautolu ʻia Kalaisi Sīsū, teʻeki ai tuʻu ʻa māmani. Ko e ngaahi kiʻi lea ʻoku hanga ʻo ʻuni ʻaki e foʻi veesi, naʻa meimei mahino. Ko e ui fakafaifekau ʻoku fai ʻe Sīsū. Fakatatau ki he tuʻutuʻuni naʻe fai ia teʻeki ai ke tuʻu ʻa māmani. Ko hotau ui, fai ia ʻoku teʻeki ai fanauʻi. ʻI he toe lau pē ko e veesi, ko e toe feinga ke mahino. Ka ko e kuonga ia ʻo hiki ke mahino ʻaku. Ka kuo ongoʻi ko e kiʻi tuʻutuʻukina he mānava ʻa e folofola. Kole ʻo fana pata ue kai ʻio, ʻo pata ua ngā ke palea. ʻE pau pē pea taimi ke ʻosi pea. Pea te muta ngaahi ngāue. Pulou atu ki he folofola ʻa e ʻOtua, mānava ʻi moʻunga. Pea pehē ki he ngaahi houʻeiki, ʻa e ngaahi matāpule. Tangataʻeiki palesiteni mālōlō, Pule Feohiʻanga, pea pehē ki he siʻi kaumātuʻa, Kolomuʻana. Pea mo Uiami, mo e mātuʻa ʻi hoʻomou fakalotofoʻi. Tau tuʻutuʻuni ke mou meʻa mai. ʻA e ngaahi kaveinga mo e fatongia, ka tau angamaheni atu ki he ngaahi ʻaho pē ni. ʻO aʻu ki he siʻi kau faifekau kotoa pē. Kau sitetuata, kau ʻinisipēkita, ʻa e siʻi kau fineʻeiki mo kimoutolu. Ko e anga ē ʻo e kapau ʻe ʻikai malava, ko e ngataʻanga ia. Ka ko ia, ko e talaʻi ia kia Tīmote, ē? Talaʻi Tīmote. Ko hotau ui, Tīmote, ko e fai ʻe he ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi he teʻeki ai ke tuʻu ʻa māmani. Ko e anga ʻo lau ko ia, ko e meʻa fauria, ko e tuʻunga faifekau. Teʻeki ai ke fai ʻa e fakatupu ʻo māmani, kuo ne ʻosi fili ʻene kau faifekau. ʻE tefito pē ʻetau malanga ʻia Tīmote, pea mo Paula, mo e ui fakafaifekau mo haʻatau akonaki. Kapau naʻa mou fanongo ki heʻetau ʻuluaki lēsoni, ko e Paula ko e ʻaposetolo, tohi atu Tīmote, ʻe manatuʻi hoku foha ko ē ʻi he tui. Kau e konga ko ia ʻi he konga ʻoku taʻemalava ke fakamatala, ke fanongo fēfē ʻi he tui. Ko e huʻu mei ai. Huʻu mai ia mei he tokotaha. Fakamatala ia ʻi Hepelū 11. Ko e tui, naʻe toʻo ai e foʻi māmani. Naʻe ʻi ai e ʻOtua. koe ʻi ʻEfesō ke ke tauhi e siasi, kau ʻalu au ki Masitōnia. Manatuʻi muʻa ko e lau e konga ko ia, ʻo pehē, ʻoku ou manatu ki he anga e fokotuʻu e siasi naʻe talanoaʻi ia ʻi hotau Siupeli Koula. Mei he kimuʻa ia he 75, toki fakapapau pē 75 ia ko ha ngaahi ʻuhinga, ka naʻe ʻi muʻa ai ʻa ʻenau fakatahataha ke fokotuʻu e siasi. Hala mo ha faifekau, ka ko e ʻuhinga ai, ʻoku lahi ʻū fakamāmani. Tupu hake pē foʻi ʻuhinga. Tau tānaki ki he kakai Tonga ʻe maʻu ke tau lotu. Ko e langa ia ʻe fai ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻOtua ko ē naʻe finangalo ʻofa kiate au ʻo ne ui au ʻia Sīsū Kalaisi, ko e ʻaposetolo ia. Ko e mafai mo e ui ʻoku ʻikai ʻaʻaku ia, ʻoku ʻikai ʻaʻau ia. Ko e meʻa ia, ko e meʻa ia. Mote. Ko e ʻOtua ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe ui au, ko ia ʻoku mafai ai ke u hoko ko e ʻaposetolo. ʻO pehē, ke hoko faifekau. Ko e taumuʻa pē ngāue, ʻoku te ʻilo leva ko e foʻi mahino. Ke ne hanga ʻo teke atu e fakapoʻuli, teke atu mo e ʻū meʻa noa ia. Tele ʻa e tangata ke faifekau, ʻa e faifekau. ʻOku kau foki eni he ʻipiseli ʻoku nau, ko e ʻipiseli fakatausi ʻa Mōte. Ko e nofo ʻi ʻEfesō. Ka ko e tamasiʻi naʻe maʻu mai ia mei heʻene ʻalu he 16, ko e 62, ngaahi ʻalu. Ko e tuku ia sio, ʻo talo siana mei Masitōnia, ke ʻalu ki ai ʻo aʻu. ʻO maʻu ia ʻi he folau hono ua. Pea naʻa ʻomai pea mo Tīmote. Ko e fakaikiiki ko ē ʻo e folau ʻa Paula, ʻoku kau e ngaahi ʻipiseli ʻi hono fakaikiiki mai e mahuʻinga ʻo e folau ʻa Paula. Pea mo e anga ʻene fokotuʻutuʻu e kau faifekau. ʻO aʻu ʻo ono pē siasi ē. Ko e kiʻi fokotuʻu ko ē naʻe kamata ʻo fokotuʻutuʻu ē, ʻi he siasi pē nima e taimi ko ia. Nima e taimi ko ia. ʻA pē fokotuʻu faifekau. ʻO tuku ai hono motuʻa faifekau, ʻa pē, ono. Siasi ʻe nima. Ko e taimi ʻoku nau kei tīkoni ai, ko e taimi ʻoku nau kei sekuata ai, kapau te ke maʻu e lea ko eni. Pea ko e ʻāngelo ʻo e siasi ʻi Filatelifia, ko e ʻāngelo ʻo e siasi ʻEfesō, ko e kau faifekau ia. Ka ʻoku tolu ia e foʻi lea ʻāngelo, angelic being, ko e meʻa fakaʻotua ia. Pea ka toki mole leva e ngaahi ʻū tuʻunga pehē, pea ʻoku hoko hake leva e tīkoni ʻo faifekau. Ko e tau mātuʻa ko ē naʻa nau faʻu mo fokotuʻutuʻu kitautolu. ʻOku nau maʻu e mahino ko e ofiofi ia ke tau ʻatamai. Ka ʻoku te nofo, ʻoku te fekeli, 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 fekeli. ʻIkai ke fakaʻaʻai. Kei ʻo ko e moa lau mau. Ka ko e meʻa ē. Nofo hena, kau ʻalu ki Masitōnia, tokanga ki he kāinga, tuku ʻo fai meʻa ko e talanoa fakatupu malau. Tuku ʻo fokotuʻu meʻa fakafananga mo fakahela. Ko e tuʻunga ia ʻo e faifekau. ʻO lele pē, ui fokotuʻu ha taha. Pea ngata hana ai. Ui mai e tama ko ē. Ko e koneki lelei mo e hoko atu. Pea lau ia, ka tali mai mo he mui toa. Hake nau i talanoa ʻosi maʻu pē. ʻAlu hake ia ki he foʻi meʻa. It's not real. Why waste your time there, Timothy? He fokotuʻutuʻu meʻa, pea hoko tonu e ʻoku moʻoni, ʻoku faʻa fai ʻetau kaungā. Pea, pea, tekeʻi. Mama, fēfē? Toe ʻai. Pea fēfē? Pea fēfē? Ko e malu te ke langi ia. Pea fēfē? Talanoa, fai tuku e Tohi Tapu. Kuo toe te langi ia. Meʻa naʻe ʻikai ko e tau. Tuku e faʻa ʻai e meʻa noa ia. ʻE ʻalu ia ʻo moʻoni e Tohi Tapu. Mote. Tuku ange faifekau ko e meʻa ʻe naʻe ʻilo. ʻOku ʻi ai e fehuʻi. ʻIkai ke faifekau ʻohovale pē ia. Kuo pau ia. He ʻalu ʻa e konifelenisi, fokotuʻu e mātuʻa talamai ia, naʻe ʻalu pē ia ʻo ʻai e ʻohovale pē ia kuo kulia ia hulu ia he feituʻu. Kau pē mo kau faifekau. Kau. Kau. Pea tau kau. Siʻi Tīmote. Ko e kamata ē. Ko e ʻaho. Ko e tolu mo e ua. Ko fakalamalama ka hau pē. ʻE hoko ʻa e tīkoni, faifekau. Naʻa ku tau lelei. Tau lelei. Mai. Ka ʻi he ʻaho. Mau liʻaki ʻo Sīsū pē ke tuʻu. Fakalau mai ai, ʻai ʻo tāmanaka. ʻAi naʻa kaungā tuʻu. Mana, hanga ke laki. Naʻe ʻi. Pea ko ʻene vaivai pē. Ia ko. Ko ʻene ʻo. Kai fakafili sera. Pea ko ʻene ʻo ia kia. Pea ko e tuku atu kia Sētane. ʻOku ʻi ai e meʻa ngāue ʻa e ʻOtua. Ke kakai. Kapau pehē, ʻa Siope. Ke toutou sili. Ko e hā e kiʻi. Ke le motu. Ka ko e ʻuhi pē taha. Naʻe sio Siope ki ha kolo. ʻOku tau lau ko Sīsū mo ʻene ʻAlo. ʻIkai ko e ngāue, Siope ʻikai ko e ngāue. ʻIkai ko e ngāue. Ko e ngāue ʻe tau taha. Ke vave mai Tīmote ko au, kae, ē. Tuʻutuʻuni, ko e, ko ʻene Loma, pea toe Hepelū, ne fakamonū ai e vā hono ʻulu, ko ʻene pehē ko e Loma ia. ʻE kia Pita ʻe ko e Siu. ʻA e taimi ko ē naʻe ʻai ke kihi, pehē leva ʻe Paula, ko e moʻui ʻia Kalaisi. Ko e moʻui Kalaisi. Ko e mate, ʻaua. Hēvani ko tau. Ko e faifekau. Tonga. ʻOku leuiui kitautolu ʻi he leuiui maʻa ʻo e tohi fakatatau. Pea ki heʻene ʻaloʻofa. Mo ʻene ui kitautolu ke teʻeki tuʻu ʻa e kamata. Mau ui, ē? Ko e malanga. Fēfē leva ʻeku ongoʻi hoku tuʻunga faifekau. Ko e meʻa ia, ko e meʻa fakamaʻunuʻunu ʻa e Laumālie. ʻE fakatalanoa fakatulou. Mālō e fie afe mai. ʻE mālō siʻi foaki ili mālohi. Kae mahino pē, ko e muna e meʻa kotoa pē. Ko e meʻa pē ke hā e langilangi mo e nāunau ʻo e ʻOtua. Ko ia, ʻa e fakataha, Kuata mo hono malanga fakafaifekau. Ko e ui faifekau ʻia Kalaisi Sīsū, ʻoku ui ia ke tuʻu ʻa e langi mo māmani. Kapau te ke ʻeke mai kiate au, ko e hā ho loto ʻi heʻetau ngāue? Te u pehē, ko e hā hoku loto? Kapau leva te tau ʻeke ia tapu mo e ʻOtua, ko e hā ho finangalo? Hoko mai ho finangalo ki māmani hangē ko ia ʻi he langi. Ko e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano kamata ʻana, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ngata ʻana. Tō loto ʻa māmani. He ko e ʻOtua ē mo hono finangalo naʻe ʻi ai pē ia talu mei muʻa. Ko ia, ko e tōʻonga faifekau naʻe ʻi hono finangalo. Koeʻuhi ko hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi he fakakakato ʻa e mīsini, ʻe toki pehē leva ʻi ʻEfesō. Koeʻuhi talu mei muʻa he kamataʻanga naʻe pehē ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua, ke ʻi ai ha kakai ʻoku nau tuʻu taʻehalaia he ʻao ʻo e ʻOtua. Naʻe hoko ia teʻeki ai kamata māmani. Ko e 364, mei he lau 87. Naʻe hāʻele mai e Tuʻi Langilangi, Sailatea ke ʻā mei he langi ke fai fakamaau ʻa māmani. ʻO hono 467. Naʻe hāʻele mai e Tuʻi Langilangi, Sailatea ke ʻā mei he langi ke fai fakamaau ʻa māmani. Ko e toko 1000 ʻo e kakai ʻa e ʻOtua, hāʻele mai mo Sīsū fai ʻa e fakamaau. Haʻu ke ne maʻu hono hau. ʻaupito ʻa e malanga. ʻIo, ko e maʻu mai ko e tapu taha. Ko e maʻu mai ko e Tāmate ia, mālō ʻaupito. ʻAve mai, ka malanga, ʻai hoko atu ʻema fakataha.